W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi bracia, sotrobe kniezu, lubi wasadni, dżens tutej niedzieli są mnozy napieci, wieczor startujemy z tymi busami na smier Rom, drużki putnikuja Świętemu Otcu, krułam Japosztołów. To je hakle drugi raz za takie putnikowanie za drużki se zariaduje. Przed 15 latami na 2 februar by to tedy první raz, że sme Rome byli. Z družkami opytali Rowe Świętych, a so dali posilnič od tutoho, štož tam doživiš, od silnej wiry a dobrej zromadnosti, na którą so nadzijamy za wszystkie nasze osady, za nasz serbski lud. Družki wykonują jedną służbę, na której mamy wszyscy podziel. Z tej winy sme też dżęca rano, iż o kemsze świadczyli kężelam piestonam, żeby wszystko se deche radziło, żebyśmy po żonowanych puczach kroczyli. Za nas się poprośmy toho runia, żeby Bóg przy nas był, żeby nas nawodzował, żeby to zamół, toho dla prośmy Jeho, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu wszechmocnemu, a wam wszystkim za sobie zgrzeszył, myślał, ryczał, jednego. Moja wina, moja wielka wina. Toho dla proszę, zbożną stajną knieżną Marię, wszech angelów a świętych, a was wszystkich modlcie se za mnie, ke kniezowi naszemu Bogu. Smij so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczcie się nam rychy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Boże nasz Wódce, pas swój lud ze stajnej lubością. Nie macie drugiej zapiery kiba nadziei na niebieską miłość. Tuż niech je żywe po Twojej szkitacy w oboru, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z knihy Jezaja. Tak ryczy kniez. Wódnemu wamaj swój chleb, a kudych bezdomnych przyjmij do swojego domu. Wola daszli nahego, wodził jeho a bliższego nie zacpiewaj. Potom wurazy kaž rańsze zeria twojego światło, a strowota ci spiesznie zeskadza. Przed tobu pójdzie twoja sprawność, a krasność kniezła pójdzie za tobu.
Tedy budeš wołać, a kniez ci odmówi. Budeš prosić, a on praje, lej tu sym. Odstrojm puta ze swoje sredzizny. Przestań ze postom pokazować a ryczeć, że so nie susza. Dawaj wodnemu chleb, a nasyćej ciśnienia. Potom bude so w ćmie twoje światło świecić, a twoja ćma bude kaž przypomniejsza jasność. Słyszeli smo słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tak ryczy kniez, Jasен світло світа, що за мною зміє світло живіння. Алілуя, алілуя, алілуя. Kniez, budź z wami. Słowa światosczynia po Mateju. We wonym czasu rzecze Jezus swoim uczobnikam: wy scze sól ziemie. Jeli sól zestuchnie, z czym bude sa selić? K ničemu so ona hižo nie hodzi, kiba zo ju nahasu usypnu a ludzo ju rozteptaja. Wyscze światło świata, miasto, ki steji na hore, nie może skowane ostać, ani nie zaswieci świecu, a stajesz ju pod cudobio, ale na świecznik, co by szym świeciła, ki su w domie. Tak niech wasze światło przed ludźmi świeci, zo widza wasze dobre skutki, a chwala waszego Wódca, kisze niebesach. Ewangelii naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezum, lubi osadnim. Jezus je nam zawastaju jara wiele mocnych słów, tež dżens sme tajke słyszeli. To, što je dżensa od niego, co nam připraví, je, wun nie naliči, što mieli činić, wun nie da nam začuče bezmocnosće, nie čini nas małych, wun nie ma naszą zmužitost, nie niči nasze sebewiadomie, naopak, wun nas wiadomie pozbudzuje. Wyscze sól ziemie. Prawi Jezus, nic, wy macie być sól ziemie. Nie prawi, wy macie być światło świata, on reknie, wyscze światło świata. On do nas wielką dowieru ma nasz kniez. Szczennik Matej pisa Ewangelii za młodu, przestrzehanu cyrkwi, od którejż so tedy ništo škuli očakovaše. Mit lizanie to za nich tedy niebie. Za nich niebie lahko, zjawnie, jako chrześcijanio so uznawać, swoje żywienie po chrześcijanskich zasadach readować, to nie je tyż dżęca, przeco jara jednorem. Tym prynnym chrześcijanom him so prawi wyższe so ziemie, wyższe światło świata. A my słyszymy te słowa dżęca, a my sobu słuchamy,
na tute słowa poselnienia, a my wiemy, że Jezus mieni hižo nitko. Tutem wokomiku, docła, żeby z ciebie światło świata, sól ziemię. Zwurazni so nam we was ci nesmierna moc za drugich, przez was so świat zmieni. Kajż światło czmu zaczeri, kajż sól szop wszędzie, czemu słod dari, dajcy jeszcze wy. Mamy po takim darinu ludzką moc, która się nam sposzczena od horyka. A zwodkal to mamy, dokeżśmy kczeni na Jeho mieno. Dokeż Bóg przez tu kczeńcu nam daryny Jeho duch Jezusowy, żebyśmy jednali za świat. A nasz nadałk je, pomimo tutej mocy, pomimo chrześcijaństwa, stajnie przy tym dzierży, co so uwiwa, co je widzomne, co ludzie zaczuwają, tu se nešto stawa od Boha sem. Wiemy, że rozy przeco zaso, żeby se nešto tak stało, że tutaj pomimo było hasnić. Runie tohodla je trzeba se o to starać, że to nie by se stało. Pola pomniu je tak, trzeba kislik. Za nasze uwicze, nasze jednanie trzebamy mieć tu swobodu, z której sem możemy jednać tam, gdzie jesteśmy na świecie. Każdy znaje nikogo, przez któregoś jasnie poznajesz, że pomimo wiry w nim silnie promieni, że swoje światło samo prudzi. To rozsudne, najrozsudniejsze je Jezus sam. Wun je neprzestajne światło. On je tu sól, któryż przeco skutkuje. On nam dowierzy, że runie jemu zamożemy jednać. Naposled je tak, że w skutkach, właściwie w skutkach lubości, se pokaza nasze powołanie, nasze jednanie. Jako som se přihotoval, že se kemše, som se dopomínal na situáciu, ktorú som ja sám doživil. To net viac 30 let, bych popučil s autom, som nikomu pomáhal, abych popučil domov, bych již viacero 100 kilometrů jel, a keď takhle je, to čirivo džeše ke konci. A ja myslel, ještě netrebaš, ještě máš chvíle, tanko na ještě přinže. Přichod na pokazka na tanku na tubie, ale na prawej stronie wszystko pełne LKW-ów, nekak sem zapas wonječ, z tych autoweroj dyle ječ, żebych tankował. A potem ten fakt tubie, sztonik. Skoro nič was ludzka w tym tanku. A sem si myslil, nekak to šampunže. Sem keč blivi ju, a woprawdźe sem hač na tu odjezdku šijel, przy której z tych odjedź jedzie dele z autodrohy a pom konc. Jeszcze nie czynisz. Ja sam wtedy miałem golf. Hej, tanku nie daleko, zastał nikt niebie, ludzie na nie ladachu, nikt tu niečniejsze takie, jeszcze kajze było cu pomacz, sem w okno dele szczynił, a ta auto strokał. Sem ja raz zepirał, ale troszkę je szło, hore však nejdziesze. Przyjdzie skupina, by pytnič, že sú od zaveselena prišli, so prašaja štojo, ja prajam situáciu a oni reknú, poskaj, o tebe pomamo, žám problém, daj nám 20 € a my tvoje auto čiščimo. Ja rekne, ráde bych vám dal, nejdete veriť, ja mám jednu kartku ši sebi, žán fenk. Štuž golf ježdži máte fenky, bože me. Ja som dali moje auto čiščal. Za krótko zastanie, jeden młody muž wuleze, prasze co to je, rozkładu, on praj zaczyn auto, pójdę moja, ja mam doma jeden kanister, pojedziemy na tankuniu, a potem to zradowane. A tak bieše. A tun, kiedy to czynił, to nie bieża Niemc, to był Turka.
Moje dožiwienie, kisze mi wulkie czerzy pomhało, ja bych absolutnie przepoczeny, przenapinany, ale ja sam do pomoc dostał, kiż by nieoczakowana, a ja nie wiem, jaki je wiry wun bie. Ale wun je mi pokazał jeden wulki skut lubości. Gdy se nam to radzi w naszym żywieniu, takle jednać, ludziom w nuze pomhać, w sytuacji przy nich stać, w których schon absolutnie pomoc trebaja, gdy se nam to radzi, potom skutkujemy kajż sol ziemie, kajż światło świata. Tuż myślu, że mamy o sobie prosić, żebyśmy sytuacje, do których my przyjdziemy, jara mogli posudzować. Żebyśmy strozbie myśleli, a żebyśmy odpowiednio zamoli jednać. K tomu niech u nas żonuje nasz kniez, kiż je wierny światło, a wierny sol. To se pokazujemy w świetnym żywieniu jako świadkowie wiry. Ewangelii dżęsniejsi tu nam prawi, wy to scze. Tu się jednajmy tak. Amen. Uznajmy nasze wiry do Boha, Otca. Wotujmy so Božím wiedzeniem, a wołajmy so niebieskemu Wódcy. Daj nam być sol ziemie a światło świata. Prosimy Cię, usłysz nas. Nawodzi swoją córkę po puczu przez świat ze swoim duchom. Prosimy Cię, usłysz nas. Dowiedź ludy ziemie do jednoty w sprawności a pokoju. Prosimy Cię, usłysz nas. Spość mnohim zmužitość k weselu ze snadnymi strykami. Prosimy Cię, usłysz nas. Przetoż Ty, nasz Boże, si nam światła a pokoj zlubił. Dziękujemy so Ci przez Chrystusa, naszego Knieza.
Modlmy so. Knieże nasz Bożo, Ty se stworzył chleb a wino, zoby nam tu na ziemi jedz a radość darił. Prosimy Cię, niech stej nam tu tym potaństwie cyroba wieczności, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Rozbindy utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajniasz, ludzie dziękujemy Knieże Święty, Wódczeżeho mocny, wieczny Bożo. Ty widzimy i bamy so, iżo tu na ziemi nazoniamy wszednie Twoją dobrotu, a mamy we sobie zawdał wiecznego żywienia Ducha Świętego, któryż je Jezusa z mrtwych zbudził. Przez Niego so nadziejamy, zazmiejemy podziel na Jego wiecznym jutronym żywieniu. Tohodla dziękujemy so Ci zgromadnie z angelemi, Twoje krasności wyskają. Woprawdzie świętość Knieże, żułoszy je świętość, czy tu dlacze prosimy. Poswiętu te daraj z rostu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Redacz sobą dobrowolnie czerpienie uda za un chleb, dziakowaše so, wamaše a podają swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k odawaniu rychów. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potajemstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciła, krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, Knieże, na swoją cyrkę, po wsze ziemi rozbrojeną, a udospełnij w lubości. Gromadźcie z naszym Wamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kotrzy są umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kotřiž so Ci ze všech wieków spodobają. Zobyśmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez niego z nim habenim dała soci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Wódce nasz, pisy niebieska, świecą Twoje niebo, czyń Twoje królestwo, stanico Twoja wola, dajesz nam lub tak nazwi, żeby Ty nasz daj nam rzec, wolaj nam nasze winy, jako my też wolałamy swoim winom, a nie wiesz nas do zbytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Zmij se nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grziecha przeco swobodni, a przede wszystkim za muczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieży Jezusa, swoim apostołom se praju, pokoj wam załastajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie leda na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Agnus Dei, victoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, victoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, victoris peccata mundi, nona nobis facie. Liczy jenio Boże, Kotryż zabiera grzechy świata.
Modlmy się. Smilny Bożo, po Twojej smilnościśmy z jednego chleba jedli, a z jednego kelucha pili. Prosimy Cię, daj, żebyśmy Chrystusu zjednoczeni radosnie dopomali k wspomożeniu świata. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. W dzisiejszym ozjawieniom niż poje tu w Koszczycach w Dwimaj. W samym czasu modli sobie klosztre Różoc za zemrytą Mariu Sznajdrowu z Pančic Kukowa. Wotedźene Różoc tu w Koszczycach od punże do piatka siednie 18 godzin cicci. W klosztre Wutoru 18 cicci sredo rano w 8 a piatku 18 godzin. W Woklecach Wutoru 18 a czwartk 17 godzin cicci. Kemście w Dobrošicach su sredu 18 godzin, w Woklecach czwartk 18 godzin. Święta godzina jest czwartk 18:15 w klosztrze. Za czas prózdnin nie są szulskie kemsze, też nie jest prynowo-prowincka wuczba. Seniorowie w klosztrze zetkają się sredu z początku z Różocom rano 8. Kolpingowcy zetkają się czwartk 19 godzin cicci swojej sydarni, Pfarrer Michał Anders przednoszuje na temu 800 lat Koszczycy. Dżens za tydzień jest zbierka tu w Koszczycach za osadu, w klosztrze za nadawki namiestne. Zapłać bo tutaj miestne wszystkim wopytuariam a wopytowanym za pastoralną akcję nowoletne wopyty z modlitwą. To je jara rejnie było za mnie dożywić, hacz runie su wszyscy napięci byli, jena cicečno su so napuč podali, a nic jeden je potem nikak skoržił. Naopak. Każdy z tych, którzy so napuč podali, je prawił tobie za mnie ne jara spomożne riane, a posilnate nazonienie. Tež z waszej strony, ze stron osadnych, je so husto prawiło tobie jedna jara dobra riana wiec. Sme w mieście mierze obohaczeni. Ja sam prawił, gdyśmy się zetkali, zajszło poniedziałek wieczór, troszkę ku odnoczeniu, tobie jeden osadny misjon, któryśmy tu w osadzie sami się zariadowali. Dokeż myśmy to piestowali w osadni, štož je naš nadawk, byśmy ryczyli o naszej wierze. Przez to, cośmy zromadnie się modlili. To je przy domy świadczeniach podobnie, jak to było przy tych wopytach. Tuż jeszcze raz zapłać Bo za tu zwolniłość, za otworene domy, a za wszystkie pokywy, które są sobie dali. Na tych są jeszcze dzieła. Zapłać Bo prajmy też za dary, które są się zbierali, sobie dali przy nowoletnych wopytach, przy domy świadczeniach albo domy świadczenskich nyszporach. Naromadziło jest to dohromady 14 750 €. Tute dary są używane, kajż bysze wozywiene za osadne immobilie. Co to niekie ryka? Nasza osada ma 3279,04 obtwarenych kwadratnych metrów immobiliowe płoniny. To są cyrki, to je kapałka kirchowa, kapałka w Dobrošicach, to je wikaria, to są kieże franskiego dwora, dinarec kieża. Za tute płoniny jsme po przedpisach biskupstwa winowaci każde leto jako osada na kwadratny metr obtwarenego ruma 42 € na osobite konto ruczokłasć. To reka, mamy letnie wiace, hacz 117 € ruczokłasć, to są pieniądze, ze których się potem nie da się brać, gdyż nie trzeba się uporadzić albo twarić. Biskupstwo da nam leca za tutun wielką sumę 50 235 €. Z przenajenia bydleniu na farem, farskim dworem, a z obhospodarenia kirchowa
mamy dokody w wysokości 17,54 euro 92 centów. To ryka, podziel, kotryż ma wasada sama nazbierać, darić, wúčinný za leca 70 429 euro a 6,70 centów. Po domyswiečeniu została nitko jeden otvorený podziel za nasze immobilie, kiež mamy jeszcze nazbierać, w wysokości 6,50 372 euro 6,70 centów. Możemy więc te immobilie pomieńczyć, tylko 1-2 kieži potorać. Ja myślę, że to my też nie mamy. Ale to je tak, te przedpisy biskupstwa są jasne, a od nas żadam, że my na obtworene kwadratne metr letnie tu sumu, jak som mianował, naromadzimy. W Hornikowym domie je dżęca jeszcze po nieszporze możność sobie ustajeńców o nabożnych hrach obladać, którzy buchu w Serbach od 1877 do 2025 przedstajene. Jury Szpitank po przeladce powiedzie. Dżęca podaja są drużki, hotowarnicze a duchownie na putnisku jezbu do Roma. Rożenowanskie niszpo w putniskiej cyrkwi w Rożence je 20 godzin. Odjezd busów jest dybkom 20 godzin 30. Nauročimy so sobotu, nekak při podniu. Putnikowania dla je farskie biuro tutun tydzień zaureny. Za nuzne pady sme pak telefonistce docpieczu. To reka normalne farskie čísło wolnić, to se potom dalej sposredkuje a jeden odzbine, pak sekretarka, pak ja. W busu jedu sobu kapłan Peter Mroz z Budyšina, fara Beno Jakubaš z Radworja, a ja. Od útora do štvrtka přidružil se potom kulovský fara Gabriel Nauka a budeský fara tachanský fara Vitos Čapan a naša osadna referentka Veronika Roblova. Toho runia přijde k nám biskop Heinrich Timmer Evers, tež tam sobu do Roma, on se s nami na generálnej audience obdžili, samstne dzień potom po południu mamy putnikowanie w Romie, a Božu šu ze biskopom. Przychodną niedzielu są modlowskie godziny po zvučenym vášniu. W kloštre Janej Nimska rzecz, 2 serbska, potom cicha modlitwa, a 16 godzin różut ze sotrami a eucharystyczne pożegnanie. Tu w Kroščicach od napo 12 Nimska rzecz, 12 swójby z dziećmi, każdyż pryniewo prowinskie dzieci, potom cicha modlitwa krótka, 13 godzin młodzina, 2 żony, 3 mužojo, 16 godzin Bratstwo Svetého Božčana a koncno nišpo je 17 godzin. Prosimy všude o bohate obdželenie a prosimy o sebe, zabychu ci, kociž loni modlowsko hodin navedovachu, tutu službu leca teza so převzali. Za křižové puče ve kloštorské cyrkvi pytaja se ještě osoby, które su zwolniwe to wuhotować. 1. februara zemře ve starobě 74 let Jan Bulank z Kroščic. Kowanie a requiem biešte piatk. 27. januara zemře ve starobě 59 let Sylvia Pfeiffer z Maria Martinového domu v Pančicach. Requiem za nią bude 23. februara dopona ve 9 ve kloštorské cyrkvi. Přizamkne se kowanie popelnice na kloštorskim kirchove. Dżęca zemře ve starobě 89 let ze starej cejence Heinza Šoučina, što dalsze se za nią jeszcze wozibi. Najskýre pak bude kowanie sredu, tak neke vukomiku upada. To se džens popolno ještě zreči. Knesnik daj zemřete věčný odpočink. Nek odpočuje o Božím pokoju. Pored Boží službu. Jutce pondělek kemše nemůže být, večer je rožuc. Utro rano su kemše ve sedemich se zemřetu Mariu Dürlichovu a syna Petra z Worklec. Večer rožuc. Samsne sredu, večer rožuc, te štvrtk večer rožuc, piatk rožuc a po rožucu kemše za zemřetu Mariu Vičazec z Kroščic. Sobotu potom přednedělské kemše za zemřetého Kristiana Brezana z Kroščic k prinoletnému opomnění. Džens zatydžen rano ve sedmich za zemřetého Bjarnata a Mariu Pečcenu z Novej Wieski a za zemřetého Petra a Hanu Mrozovu z Kočiny. Dopona za Wasadu. Na pojednaček za zemřetou Mariu Cyžovu z Horkou k prinoletnému opomnění, kajž tej za manželského Mirčina. Potom
modlarska godziny, kończne niż po 17 godzin. Wam wszystkim zapłać Bóg za zgromadną modlitwu, przyjął wam odczastwia co niedzielu. Prośmy Boga o jeho żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju.